Ҡыҙҙар һәм егеттәр, эфирҙа «Бейе» тапшырыуы һәм һеҙҙең менән Нәркәс Юлдашева. Миңә бөгөн ярҙам итә Сулпан һәм Даниэль. Һәм беҙ башлайбыҙ. Нәркәс Юлдашева ТНТ каналында «Танцы» проектында ҡатнаша. «Байыҡ» конкурсы еңеүсеһе. Бейеү менән 4 йәштән шөғөлләнә башлай. Шул уҡ ваҡытта музыка мәктәбендә фортепиано класында ла уҡый. Ошо ике сәнғәт төрө араһынан бейеүҙе нығыраҡ яратҡанын аңлай. Һәм Заһир Исмәғилов исемендәге сәнғәт институтының хореография бүлегенә уҡырға инә. Әлеге ваҡытта «Гүзәл Дэнс» бейеү студияһында эшләй һәм дәрестәр бирә. Иң баштан мин һеҙгә бейеп күрһәтәм. Һеҙ иғтибарлы итеп ҡарағыҙ. Һорауым яуаптарын елдән. Һинән гүзәлерәк, һинән наҙлыраҡ юҡ бер генә ҡыҙ донъяла, күктә. Саф йондоҙом. Балалар, ошо бейеү һеҙгә оҡшанымы? Эйе. Ул ниндәй стилдә? Хип-хоп. Эйе, хип-хоп. Ә ни өсөн һеҙгә оҡшаны? Сөнки ул бейеү ҙә, спорт та. Дөрөҫ, ысынлап та үҫмерҙәр өсөн, балалар өсөн ул ныҡ файҙалы. Хип-хопта бейеү һәм спорт бергә үрелеп килә. Хәрәкәтсән балаларға энергияһын сығарырға, ә шымыҡайҙарға бейеү майҙанында ғына түгел, тормошта ла асылырға ярҙам итә. Хип-хопты Америкала уйлап тапҡандар, шулай бит? Эйе, хип-хоп беҙгә Американан килгән. Мин өйҙә хип-хопты бейем дә, өләсәй миңә әйтә: «Уф, был бит хулигандар бейеүе». Шулаймы ни? Эйе. Ысынлап та хип-хоп дәртлеләр өсөн бейеү. Бер урында ғына ултырып булмай. Хип-хоп мәҙәниәте 1970 йылдарҙа Бронкстың афроамерикан һәм Латин Америка кварталдарында барлыҡҡа килә. Бейергә яратҡан эшсе халыҡ урамдарға сығып бейей. Алдан әҙерләнмәйсә, күберәк уйлап сығарып башҡарылған бейеүҙең башта атамаһы булмай. Унда поппинг, брейкинг элементтары ҡулланыла һәм уны social dance, социаль бейеү тип йөрөтә башлайҙар. Аҙағыраҡ хип-хоп тип атайҙар. Беҙҙеңсә һикереү тигәнде аңлата. Хип-хоп мәҙәниәте дүрт нигеҙҙән тора: MC, DJ, граффити, бейеү. Бейегәндә спорт стилендә кейенәләр. Кейем мулыраҡ һәм уңайлы булырға тейеш. Бейеү алдынан беҙ тәндәрҙе йылытабыҙ. Һеҙ ҙә ҡушылығыҙ. Йырлай белмәйем, ләкин минең күңелемдә гел бейеү, гел бейеү, гел бейеү, гел бейеү. Ирендәреңде ҡубып ҡыҫам гел еһанға, еһанға. Икенсе ҡул менән өҫкә. Бер, ике, өс, дүрт. Һинең тәнеңә, бары сигенә, ул минең Дөрөҫ. Һәм аяҡ. Бер, ике, өс. Ошо бейеүҙә бары бөгөнгә ике бер. Икенсе аяҡ менән. Бер, ике, өс, дүрт. Аҫҡа. Аҫҡараҡ. Дәртлерәк. Дөрөҫ. Ҡулдарыбыҙ өҫкә. Өҫкә. Ҡул яҡҡа. Бер. Шәп. Йылмаябыҙ. Ву! Йылындығыҙмы, дуҫтар? Эйе. Әйҙәгеҙ, башта бейегән бейеүҙе һеҙгә лә өйрәтәм. Һеҙ әҙерме? Әҙер. Башлайыҡ. Ҡарап ҡына тороғоҙ, мин күрһәтәм. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс, дүрт. Әйҙәгеҙ, бергәләшеп, ҡулдарыбыҙҙы ошолай ҡуябыҙ һәм ошолай. Кәүҙәбеҙ менән тулҡын эшләйбеҙ һәм уң яҡҡа өйрөләбеҙ. Ҡулдарыбыҙҙы өҫтән аҫҡа төшөрәбеҙ. Бер, ике, өс, дүрт. Уң аяҡ менән атлайбыҙ алға. Бер, ике, өс һәм сүкәйәбеҙ аҫҡа. Булған. Хәтерегеҙҙә нығыраҡ ҡалған өсөн тағын да ҡабатлайыҡ. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Йөрәгем түрендә ҡалдым һин мәңгегә. Шашып һөйәм һине бер генә, бер генә, айға тиң генә. Тағын берҙе. Дәртлерәк. Айға тиң генә. Тағын берҙе. 1, 2, 3, 4. 1, 2, и. Алға. Дөрөҫ, афарин. Үткән тапшырыуҙа өйрәнгән хәрәкәттәрҙе иҫләйһегеҙме? Эйе. Хәҙер тағын берҙе күрһәтәм. Шунан бөтәһен дә бергә ҡушабыҙ. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ронд алға, артҡа. Артҡа. Ике тапҡыр һикерәбеҙ. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Step ball change, step ball change. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ҡушабыҙ. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Һай, афарин. 1, 2. Йөрәгемдең түрендә ҡалдың һин мәңгегә. Шашып һөйәм һине бер генә, бер генә, айға тиң генә. И, 1, 2, 3, 4. И, алға. Дөрөҫ, тағын берҙе. Дәртлерәк. Шашып һөйәм һине бер генәм, гөл генәм, айға тиң генәм. Ронд. Артҡа. Торабыҙ. И, 1, 2. Шашып һөйәм һине бер генәм, гөл генәм, айға тиң генәм. Бөгөнгө. Аһа. И, 1, 2. Алға. Шәп, афарин. Хәлегеҙ бөттөмө? Эйе. Бейеү оҡшанымы? Эйе. Хип-хоп ул иң беренсе сиратта күңел асыу, ял итеү бейеүе. Уны бөтә теләгән кешеләр бейей ала. Дуҫтар, бөгөн беҙ үҫмерҙәрҙең, йәштәрҙең иң яратҡан хип-хоп бейеүенең хәрәкәттәрен өйрәндек. Хип-хоп ул дәртлеләр өсөн бейеү. Һин дә беҙгә ҡушыл.